Irani, bo ta kla p'e? Mi awor e man tiki tosá ei, dus ban wak, kuminsá. No bai chicken out awor kina, no? No, mi ta chicken Paso in. djamars awo ta e promé anochi di pre-final pa lokual ku ta trata e festival musikal di mas grandi riba nos isla ku ta Soca and Kaiso Monarch 2014. Tin un rèkòrt grandi e aña aki pa lokual ku ta trata e kantidat di komposishonnan. Tin 138, un total di 28 banda ta partisipá e aña aki. P'e motibu ki mes a disidí di ahustá e orario di e anochinan pre-final. En bes di kuminsá ocho or, ta kuminsá eksaktamente pa shet'or. Ding ding! Shet'or di anochi, wapa bo ta ei trempan. Un otro kambio e aña aki ta e lokalidat. Kaiso en Soca Monarch ta estrená Carnival Village. Nos ta mira e trabounan ta andando, nos ta bastante leu caba. Un escenario mahestuoso cu ta bay wordo presenta akinan riba Carnival Village. Un tereno mi ta kere mi ta kere cu un oppervlakte mucho mas grandi cu nos yegi conoce anteriormente na Jola Veist. Y siguramente nos ta premira Mirando e entusiasmo cu tin den comunidad pa e festival e aña akinan, mi ta kere, considerando tambe, claro, cu nos ta celebracion di 60 aña di Carnaval, mi ta kere cu e aña akinan nos lo bay kibra record pa locual ta asistencia di parti di publico, y pa nos esey ta yena nos di hopi alegria. Un biaha mas, mi ta kere cu nada mas simplemente di invita henter e pueblo di Aruba pa join nos djamarsa anochi, djaranson y djahueves p'e gran pre-finalnan, unda cu lo bay tin un ambiente total akinan den e Carnival Village, cu cuminda, cu bebida, cu e dushi ambiente, dushi musica y logicamente e gran anochi final di dia diesinco, diasabra anochi, cu lo bay produci mi ta kere un cantidad di cancionnan cu mi ta kere cu e aña akinan manera mi a bisa caba un record pa locual ta trata e cantidad di cancionnan nobo cu nos ta bay haya di e festival akinan pa Carnaval di Aruba. Bo mester remarká ku ta bai sera un parti di Bernardstraat riba e dianan di festival, pues outomobilistanan plis tene kuenta ku esaki. I pa esnan ku ta planiá di bai para pafó i lur dor di e hèkinan, nos tin mal notisia pa boso. Paden lo pone èkstra hèki ku lo ta kompletamente será pa evitá ku bo lo por wak di pafor kiko ta pasando paden. Pues, djis kumpra bo karchi i bai paden. Kaiso Soca Monarch Finals e aña aki lo introdusí tambe un sistema nobo pa lokual ta trata e sekuensia di e bandanan. Nos a disidí e aña akinan bèrdat mirando e éksito ku nos koleganan di Tumba tabata tin ku e inisiativa ei di bèrdat tambe introdusí e mesun sistema di lòt pa lokual ta bai ta e anochi final. Pa cual pa shete or di anochi nos ta bay tin tur e participantenan presente akinan y e momento ey nos ta bay tira lot e ora ey pa pa nos sa e secuencia di e presentacionnan pa e diasabra anochi. Pa locual ta trata logicamente pre-finalnan ya ta conoci caba pero e anochi final si e ta un esey ta esey ta e caso. Wèl un biaha mas dis perkurá pa bo kumpra bo karchi di entrada trempan pa prevení tambe e fila ku ta bai tin riba e dianan di e festival. E anochinan prefinal lo ta binti florin i e anochi final ta kuarenta florin pa persona. Nos kier a menshoná òf nos kier a deseá tur e partisipantenan hopi éksito i 28 banda ku ta bai duna tur ku tin pa sobresalí den e festival aki. Esaki ta nan momento tambe pa propagandá, ban pone nan produkto ku nan ta bai trese den karnaval. Pues tur all eyes on them. Sigur ku si. I lokual mas gosa di músika e aña aki, ey, bo tin no di bai un ofisina spesifik òf un No. lokalidat. Karchi ta Tur optenibel kaminda nan ta bende tur loto kaminda. i asta na pòstkantor. Korekto. Tambe bin des. Pues ta hopi fásil, buska bo karchi trempan, evitá e E fila fila, ya. i bo ta pasa masha dushi mes. Rani éxito. Danki. The monkey's in the studio, no? It's in the studio. Nos ta papia di dje mas oro. Mas aki rato nos tin e di dos parti di deporte. Nos no por stop yari, no? E bida ei. Wel, y tur cos ta indica cu Brasil ta cla pa mundial. Nos ta back cu mas deporte despues di nos pausa comercial. Keda cu nos.